1973-гӀа шо, гуьйре, Джакарта, Синаян стадион. Руди Люберс, Мухьаммад-Ӏела леташ хьажа веара 25 эзар стаг. Техникица, дегӀан йозаллица, лакхаллица Ӏелел оьшуш волушехь ерриг 12 раунд лайра нидерландхочо Люберс. Амма ийшира баллашкахь. Kom maar. Kom maar. 70-гӀа шераш дуьйлучу заманчохь Олимпан ловзаршкахь Нидерландийн цӀарах боксехь леташ вара Люберс. 80-чу шеран юккъехь лецира иза наркотикаш лелорна. 4 шарна набахте хьажийра. Шераш ду Руди тховкӀело йоцуш ваьлла лела. Хьалхо Болгарехь сецна иза. 63 шо кхаьчначу Люберсан, цуьнан могуш йоцучу зудчунна, церан жӀаьлешна хӀусаман метта хилла лаьтта йоьхна хӀур гон. It is not possible here in Bulgaria. ЦӀенош чохь оццул жӀаьлеш кхаба бакъо яц Болгарехь. Кхоъ-диъ бен дацахь мега, ткъа соьца 16-чалла ду, кӀезеш сий. Байначу баттахь Голландерчу телехьожийло фильм гайтира боксерах лаьцна. Гиначу суьрто дагахь балам боссийра цуьнан махкахошка. Вевзаш хилла спортсмен дакъазаваларо айдира адам. 12 000 евро ахча гулдина цунна цара. Йоьхна ца хьийза Руди. Индонезехь хилла латар дагахь кхобу цо. Летта девллачу Ӏелас элира соьга: «КӀайчу нахах хьо цхьаъ ву-кх, Руди, суна мелла а хаарш делларг». Шен даймахкахь цкъа а эшна воцчу Люберс ца кхеташ а боху кху заманахь боксехь лелачу латаран кепех. Суна еза бокс, амма иза хийцаелла, батаьтархойн спортах таръелла. Бовла наггахь дика боксерш, масала, Богнар Джо, иза вара дика. Олимпихошна хаа дезарг ду хӀара: бокс бокс ю, дов дац. Boxing is boxing, not fighting. Шина шарахь шен да гина воцу Рудин воӀ Марко веана дех лаьцна кино хьаьжча Болгаре. Лаам болу нах вовшахтоьхна, цхьана ханна жӀаьлеш кхаба меттиг кечйина цара. Руди ша ваьлла лела Ӏемина ву боху. Иза дог йовхо шен могуш йоцучу хӀусамнана кеста тоелла, шаьш юха а новкъа довлур хиларх.